Sa headlines kan mga barata, empleyado kang lokal na gobyerno kang Naga arestado sa anti-drug by bust operation kang Naga City Police Office. Empleyadong naaresto sa anti-drug by bust operation sa Naga tinanggal na sa trabaho. 9th Infantry Division Philippine Army may designado na ang bagong division commander. Ika-34 taon na kapistahan kang itom na Nazareno sa siyudad kang Naga pinagsisilibrar ngunya na aldaw. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Tulong persona kabali na ang sarong empleyado kang lokal na gobyerno kang Naga arestado sa drug by bust operation kang Naga City Police Office. Aramon ang kompletong detalye sa report ni Jerome Bree. Dakop ang sarong empleyado ka na Naga City Hall na naka-assign como driver ka na Solid Waste Management Office kay bahan ang duwang iba pa matapos ang nangyaring drug by bust operation sa Barangay Igualdad, Naga City alas 9:25 Kasubanggi. Ang mga sospek na si Pablo Alarcon, 41 anyos, Lloyd Alimorong, 40 anyos, asin Rodolfo Abrenica, empleyado kan City Hall ang nabakalanin kantidad 3,000 pesos na pinagtutubunan Cebu, asin dagos ining inaresto kan mga kapulisan. Na-recover pa kay Alarcon ang 4 na pinasong plastic sachet na may log din illegal na droga. Mantang saro man na plastic sachet kay Lloyd Alimorong, kaya kabilugan na 12,920 pesos na pinagtutubunan na Cebu ang na-recover sa mga sospek. Nasa kustudiya ng unyan kay na Naga City Police Office ang mga sospek tanganing sangatan nin kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Agop 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze. Newsbreak. Mientras tanto sa atubangan mismo kan mga empleyado kan lokal na gobyerno kang Naga pinag-anunsyar ni Mayor Nelson Legacion ang magabat na kastigo sa empleyadong nadakop sa kampanya kontra illegal na droga sa syudad. May follow-up report si Melvin Machado. At sa kaya kung pagmahulog na sana ang gamo sa tuya, magbak mo na. May aram ako na ikuwang enkwentro sa illegal na droga, magbak mo na. Ini ang pasabat na mensahe ni Alcalde Nelson Legacion kan siyudad kang Naga kan nakalis sa Enino-3 sa pagbuelta sa trabaho ka mga empleyado kan lokal na gobyerno matapos ang pagsilibrar kang bagong taon. Pakalihis ting sarong simana, ini na ang laman kang saeng mensahe sa mga empleyado kang lokal na gobyerno kang Naga. Ay pambihira, kasunod ipuelto sa bypass operation na naku, actual. O kaya sa ato bang punidong niyan, sinasabi ko, tatanggalon tapos siya sa trabaho. Rodolfo Abrenica, kan Solid Waste Management Office. So malinaw po ang mensahe. Dahil ito-tolerate ni Mayor Legacion kan mga opisyales kan sa tuyang syudad ang siring na bagay. Sa lado ni Solid Waste Management Office ni Engineer Joel Martin, dahil masubot nagkulang ng pagpapagirumdom sa nasabing empleyado ang sayong opisina. Ang pangyayaring ini ang malinaw na mensahe kang lokal na gobyerno kang Naga para sa mga envelto o magiging envelto pa sana sa illegal na droga. Ini po panalmingan na haloy na po ini na para hahali kang sa tuyang presenting administrasyon. Si Mayor Nelson po igot na maray sa anti-drug campaign. Kaya lang po, ang gusto mga alkaldita, pumundo po sa droga. Nakakaroon po yan, bako lang sa sadirita, kundi sa entero pong pamilya mo, sa sosyedad. Kaya po, ang pakiulay po kanina ni Mayor Nelson, pumurundo ang gabos na empleyado sa paggamit po. O nagpaplano ka pa lang na magamit din po. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, huli sa pagkakaaresto sa anti-drug by bust operation kan empleyado kan lokal na gobyerno kang Naga, tulos man na nagpaluwas nin direktiba si Alcalde Nelson Legacion sa gabos na job order, casual as in contractual na empleyado sa City Hall. Ang mga ini ang kaipuan makapagsumiter ning negatibong resulta kang sa inang drug test na solamente sa Naga City Hospital Laboratory sana gigibuhon bago ma-renew ang sa inang mga kontrata sa lokal na gobyerno. Ayan po, aram po na igwapa. And in this regard, I will make it a condition for the renewal, especially of
Casual employees, na si Abrinica, casual employee po yan. Job order and contractual employees to submit to me the result of your respective drug testing to be undertaken only in the city hospital. Sa Tuyak pong laboratory. Mientras tanto, pinaglinaw man ni City Councilor Lito Del Rosario na ang pagpa-drug test kan mga job order, contractual as in casual na empleyado kan lokal na gobyerno kang Naga ang nakapalaman sa City Ordinance number 2018-017. Hulita sinda pinagsusugo na magpa-drug test ang syudad Suboot ang magastos kaini. Alagad ang confirmatory test kung magpositibo ang sarong empleyado ang day nasisimbagon kang syudad ang gastos digdi. Ang yaon po naman sa ordinansa, pag-abot sa confirmatory test, halimbawa nag-positive si employee ABC. Si ABC po ang magastos kang confirmatory test kanin sa laboratory. Padagos pa sa mga bareta, pagselebrar kang kapistahan kang itom na Nazareno sa siyudad ng Naga, liwat na inatindiran kan mga Bicolanong deboto. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Nainaging ulang ang pag-uuran para sa mga deboto na mag-atinder kang banal na misa. Sa kapistahan kang itom na Nazareno, asin ang pagduta imbes ng paghadok sa imahen kang itom na Nazareno digdi sa siyudad kang Naga. May pinag-andam na tent sa Plaza Quezon para may masirungan ang mga nag-a-attend rin misa pon kasubanggi. Hastango niya na aldaw matapos ang traslasyon asin replica procession kasudbang Domingo. May pagtagiti asin pag-uuran kaya ngunya na aldaw. Saro si Mrs. Melanie Giriba kang Banwanin Pamplona Camarines Sur sa nag-attender kang banal na misa kasubagong aga. Bit-bit man niya ang salit na imahen kang itom na Nazareno na sa edang pinagpabindisyonan. Bilang bagong deboto kang itom na Nazareno, may mga personal man siyang pinagpangadji. Ang pinangadji ko po sa iya na maging maari na po ang pandemya, ang pamilya ko po maging makusog, asin ano po sa kuyang aki na makapasa po sa exam. Sa pag-obserbar man ni Father Eugene Lubigan, Parish Priest kang Holy Cross Parish, naugma ang mga deboto matapos na itugot ang pagduta maski bako ang paghadok sa imahen na dati dahil nagibos sa laog ning 2 taon huli kang pandemya. Henot po naging maugma mga tao sa indang ekspresyon kan sa indang debosyon sa itom na Nazareno, talagang fully na express indangon yan. Kaya nagpapasalamat nga ni po sa iba na tinugutan na magibos sa indang usual na ginigibong sa pagdidebosyon. Ngunyan man na hapon gigibon ang prosesyon para ibalik sa Holy Cross Parish ang imahen kang itom na Nazareno. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, dakol na mga deboto kang itom na Nazareno ang nag-iba asin nag-antabay sa traslasyon asin replika procession kan suugmang Domingo. Hali sa Holy Cross Parish, inilipat ang imahen sa Plaza Quezon kasabay ang mga replika kang Nazareno. Todo bantay man ang mga miyembros kang Naga City Police Office asin mga volunteers sa simbahan asin sa plaza para sa seguridad kan mga nag-iba sa prosesyon. Sa pagbabalik kang news break, 9th Infantry Division Philippine Army may designado na bagong Division Commander. Yan ang iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please.
Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang go bag. Ang isang go bag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with Business Executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Padagos pa sa mga bareta, change of command ceremony sa 9th Infantry Division Philippine Army ginibukan sa ugmang aldaw na Domingo. Detalye sa report ni Melvin Machado. Si Lieutenant General Romeo Browner Jr., Commander General ng Philippine Army ang panginot na bisita sa Change of Command Ceremony sa 9th Infantry Division Philippine Army kasudbang aldaw na Domingo. Si Major General Adonis Bahaw iyo ang bagong Division Commander kang 9th Infantry Division Philippine Army asin naribayan niya si Brigadier General Jaime Abawag Jr. na naging Acting Division Commander matapos ang pagretiro ni Major General Alex Luna kang nakalis na taon. Siniguro ni Major General Bahaw ang saindang suporta sa presenteng administrasyon asin sa liderato kang Pwersa Armada kang Pilipinas sa iyo man subuti pagpapadago sa mga dating programa kang 9th Infantry Division Philippine Army asin ang pagpapapusog kang relasyon sa mga stakeholders. Pinahimutikan man kay niyang naglakop na impormasyon na igwang destabilization laban sa gobyerno. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa Sapuyang Police Report, Municipal Councilor kan Libmanan Camarines Sur nagpromesa na mataonin reward sa makakatao o makakatukdo sa suspek na guminadan sa biktimang si Julian Bersuela. Detalye sa report ni Jerome Brito. Tanganing marikas ang paghahanap ni hustisya sa pagkagada ni Julian Bersuela kan Mambulo Nuevo Libmanan Camarines Sur. Ginibukan sudbaan sa roga prayer rally na nagkukundinar sa pagkagadan kan biktima kay bahan ang madlain-lain na organisasyon sa banwaan. Kasabay man kay ni si Kagawad Edelson Marfil nagpromesa man in reward money na 30,000 pesos sa sisay man na makapagtutok do sa may kagibukan krimen. Bilang sarong municipal councilor dito sa banwaan ng Libmanan, gusto kong pagtarabangan na mas mapadali at na maresolbar ang kaso ni Julian. Alagad iyan naisip kong inisyatibo, iyan garo magiging tulay para mas magdakol ang maging interesado sa kaso na magtabang na mapadali ang investigasyon and then mapukawan si mga witness na magkusog buot na magranig sa mga otoridad. Gusto ko kayang magkasaro kita di sa banwaan na labanan ng kriminalidad di sa nangyayari. Ngunyan. Saga sa nakatalaan na regular session na sorini sa pag-urulayan kay bahan ang Philippine National Police tanganing makatabang sa pagresolbar kan kaso. Para malinawan man ang mga taga-Libmanan sa update kang PNP with regards sa kaso kang panglulugos asin pagkagadan kan sa toyang biktima. So ngunyan si mga kahaputan na iba masisimbaga na ito kang otoridad na nag-iimbestiga sa kasong iyon. Man ko din iahapot ang update kang sa toyang mga kaso. So pagpasensyahin do kung inabot kita ng alanganin na panahon kasi nag-aagi kita ng Christmas and New Year kaya si regular session may inabot na ng pitchadis. Ang Philippine National Police sa Libmanan igwan ng sospek sa insidente alagad naghahanap pa nina bastanteng ebidensya tanganing tulos na sangatan nina kaso. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report,
Iniluwas na kan PNP Regional Command 5 ang retrato kan mga general as in police colonel na nagsumiter kang senang courtesy resignation bilang kasimbagan sa pangapodan kang Department of Interior and Local Government. Ang courtesy resignation ang pinanginutan man mismo ni the PNP Regional Director Police Brigadier General Rudolph Dimas as in Police Brigadier General David Peredo Jr. Padagos pa sa mga bareta, barangay visitation kan PNP Libmanan panlaban sa buot sa krimen. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Ang banwaan ni Libmanan, Camarines Sur, saro sa dakulang banwaan sa probinsya. Dakulang angat ini sa parte kan Philippine National Police tanganing mamantinir ang katrangkiluhan sa kada barangay lalo na ang mga nasa hararayang lugar kan banwaan. Alagad sa ibong kaini, ang Philippine National Police sa panginot ni Police Lieutenant Colonel Alex Peñafiel ginigibo ang pagbisita sa kada barangay tanganing maaraman kada mga otoridad ang kinakaipuhan na tabanggikan sa Philippine National Police. Ang sa tuya pong ginibong activity ka sa hapon sa pangingit po ka sa tuyang hepe, Police Lieutenant Colonel Alex Peñafiel. Nakipag-coordinar kita sa mga barangay council para magkaugap po kita ng mga meetings, series of meetings para po maaraman sa mga issues and concerns sa loob po kang barangay, which is so hapon yan po nagkaugap po kitang tulong aktibidades sa loob po kang maghapon hanggang banggi. Inot po si Barangay Bahay, Barangay Poblasyon, and Barangay Labaw po. Para maaraman ta sa mga kaipuhanan po na i-address po kang PNP, lalo po na sa ngunyan po, nagbago kita ng taon, kaipuhan tagaray, maaraman sa mga nangyayari po sa lawang barangay. At the same time, maaraman ta sa mga action taken, nagigibuhon po, lalo po ta, nag-i-implementar po kita, kainin nyo pong revitalize PNP Kasimbayanan. Ibig sabihin po, kapulisan, simbahan at pamayanan. Para magkaugap po kita ng magayon na rapport, communication and relation po sa community, at the same time duman po sa mga kada sektor. Ang PNP Libmanan hagad ang pakikisumaro asin pagtatarabangan kan mga residente sa kada barangay tangaling maiwasan ang anuman na krimen sa banwaan asin mamantinir ang pase orden. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Asin yan ang kateripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para permi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.